Khai le ute naute, khatvei a thakin ah Pasian kammal tawh tha la khawm ding hi hang. Ina kong sim nop Pasian kammal in bang hiam cih leh Luka a lian 19, a neu 41 panin ah 44na sung hong sim masa ning. Jerusalem khua hong nai semsem a, a khuapi a muh ciangin Jesu in tam lawh a, ci hi. Ei Lai Siangtho sungah Jesu in tam lawh a ci-in na kigelh a, Mang Lai Siangtho sungah khuapi a muh ciangin Jesu kap hi, ci mawk hi. Topa Jesu in ah Jerusalem khuapi a muh ciangin ah kah hi, ci hi. A ban a sim lei ang. Nopsak tawntung theih nading bang kisam hiam ci-in tuni-in thei hi lecin ut mahmah ing. Ahi zongin nang na thei thei kei hi. Na kimkot ah na galte in a panmun ding uh hong to-in hong umcih-in hong nehcih uh, hong nehcih hun hong tung ding hi. Nang le na kulh sungah om mi khempeuh hong sumai ding uh a, a omna ngei munah suang khat zong om nawn lo ding hi. Hih bang a pianna pen nang a hu dingin Pasian hong pailam na phawk lohna hang ahi hi. I simna kammal Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tua Lai Siangtho sungah kong gen nop a diakin ah bang thu om hiam cih leh, nambat khatna, Topa Jesu in ah Jerusalem khuapi a muh tak ciangin ah a tam lawhna, a kahna thu hi. A thu nihna bang hiam cih leh, Pasian hong pailam na phawk lohna hang ahi hi, ci-in ah Topa Jesu in ah a tam lawh kawmin a na gen kammal hi. Amah pen Pasian sawl palai ahih lam pen Jerusalem mite in Pasian ta ahih lam thei lo, a phawk lohna uh. Topa Jesu khitui luanna pen tua hi mawk ahi ve. Bang hangin ah Jerusalem khuapi lut a, mi a tul a simin muak ziahziah a, a mai-ah puan kiphah zihziah in ah, nisuh hiangte tawh Jesu kipahtawi ziahziah hi napi-in ah, Jesu lungdam mahmah le kilawm hi. Jesu nuam mahmah le kilawm hi. Jesu lungkim mahmah le kilawm hi napi-in, i Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, mite dawnna zong lungdam kha mah ding hi. Mite in puante na phah in ah, a kim a pam pan ah nisuh hiangte a lap ziahziah uh zong ahi ding mah hi zong ci kha inteh. Ahi zongin Jesu lungsim a lawng khat om a, tua in bang hiam cih leh, Olive mual hong tun tak ciangin tua mual tung pan ah a khuadak ciang Jerusalem khuapi kimu zihziah mawk a, Jesu in tua khuapi a gal et tak ciang a khitui luang hi. Jesu in tua khuapi, Jerusalem khuapi a muh tak ciang Topa Jesu a khitui luang hi. Lai Siangtho sungah Topa Jesu khitui luanna mun nih lian bekah kimu hi. Khatna ah Lazarus a sih tak ciangin a sanggamte in Jesu kiang va gen a, Jesu in Lazarus si ta hi cih thu a zak tak ciangin ah a khitui luang hi. Lai Siangtho in ah Jesu in ah Lazarus it mahmah hi ci hi. Tua ahih manin Topa Jesu Lazarus si hi cih thu a zak tak ciangin ah a khitui luangin, mal bangzah luang cih pen thei hang maw? A khitui luang hi. Topa Jesu in ah a khitui luanna bang hiam cih leh, Lazarus si ahih manin ah dah lua, Lazarus si ahih manin ah nak ngaih lua zong hi masa khol lo kha ding a, Jesu khitui luanna pen bang hiam cih leh, a sanggamte, Mary-te, Martha-te in ah Jesu kua hiam cih a tel zawh nai loh, upna laigil, upna kician, Jesu hihna a muh theih nai loh man uh, tulai pau bang hi leh, a kha mit uh kihong lo in ah, Jesu pen zaza a up theih loh, a san theih loh man un, Jesu in tua thu a muh tak ciangin ah a khitui a luang hi. Ute naute, Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih takah Topa Jesu a khitui luanna khat bang hi leuleu hiam cih leh, tua i Lai Siangtho simna Luka lian 19, neu 41 ah, Jerusalem khua hong nai semsem a, a khuapi a muh ciangin Jesu a khitui luang hi. Ahih kei leh Jesu kap hi. Jesu in ah Jerusalem tam lawh hi ci mawk hi. Bang hangin ah a kimah mite nuam mahmah in ah khut lam ziazia Jesu kap in ah a khitui luang mawk hiam? Jerusalem khuapi hangin ah lungdam mahmah le kilawm hi napi in ah bang hangin ah Jesu kap hiam cih pen, ute naute, tuni in ah Jesu khitui luanna, Jesu kahna limtakin ah ngaihsun ding hi hang. Topa Jesu in ah a thuak ding Good Friday ni hong tung ding cih zong a muhkholh manin tua hangin zong a kap zong hi kha thei kha ding hi. Ahi zongin tuate sangin ah a zing ciangah, thai ciangah a thuak ding, migilote khut sungah mite in bawlsia in ah, a nik a puan suahsak in ah, deih bang ut bangin ah sat a, singlamteh a lian mahmah puasak in ah Calvary mual ah a paisak ding zong hi kha mai thei kha ding hi. Ute naute, tuni in ah Jesu Khrist in Jerusalem khuapi tam lawh in ah a khitui luang hi. Tuni in ah tuate sangin ah, Good Friday nite sangin ah, amah a kivuak kisat ding a lau a a kah ahih sangin ah, Topa Jesu khitui luanna le Topa Jesu in ah Jerusalem a tam lawhna bang hiam cih pen a thupi le ka ngaihsutna a lian penpen bang hiam cih leh, mite in Jesu kua hiam cih a theih zawh lohna hi. Jerusalem khua mite in ah, Jerusalem nupite in ah, Jerusalem papite in ah, Jerusalem khangnote in ah Jesu kua hi mawk hiam cih thei lopi a, a nam dawnna uh, a nam muangna uh thei tel lopi a, a mawk otnate uh a muh tak ciang, a zak tak ciang Jesu a khitui luang hi. Ute naute, tuni-in i Topa Jesu nang le kei hangin a khitui a luan khak ding pen dahhuai mahmah hi. Topa Jesu in Jerusalem khuapi Olive mual panin a galetin lungdamhuai thu sangin ah a khitui luanna om hi. Tuni-in ah Olive mual panin ah i Topa Jesu in ei thu um mite, nang le kei hong galet hileh, nang le kei tuni-in ah Olive mual panin ah hong galet hileh, a khitui a luang diam, a lungdam diam, a kipak diam cih pen nakpi takin ah i ngaihsut ding pen thupi mahmah ding hi. Matthai a lian 23, a neu 37na sungah, Jerusalem, Jerusalem aw, kamsangte na that a, Pasian sawl kamsangte na denglum hi. Akpi in a kha tawh a note a huai mah bangin na mite ka huai nuam tawntung a, ahi zongin na ut kei hi. Ahi zongin na ut kei hi, ci-in ah Topa kammal in pulak hi. Topa Jesu in ah Jerusalem khua mite huai nuam tawntung hi. Topa Jesu in ah Jerusalem khua mite hehpih nuam tawntung hi. Ahi zongin, Matthai te le Luka ten bang na gen hiam cih leh, akpi in a kha tawh a note a huai mah bangin na mite ka huai nuam tawntung a, ahi zongin na ut kei hi. Ahi zongin na ut kei hi, ci-in ah Topa Jesu in na na pulak mawk hi. Ute naute, hong huai nuam a om leh i lungdam mahmah ding hi. Pasian min tawh Pasian kammal hong gen nuam a om leh i lungdam mahmah ding ahi hi. Pasian min tawh i inn i lo khatah mi khat hong pai nop leh i lungdam mahmah ding ahi hi. Pasian min tawh biakinn hong pai in ci-in hong kisap leh i lungdam mahmah ding ahi hi. I lungdam theih kei ahih leh Topa Jesu kammal mah bangin ah, akpite in a note a huai mah bangin kong huai nuam a, ahi zongin ah na ut kei hi, na kizo kei hi, hong cih khak ding pen dahhuai mahmah ahih manin, tuni-in ah Topa Jesu huaina sungah i om khak ding pen nakpi takin ah thupi hi, ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tua hi-in ah ute naute, tuni-in ah Topa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem lut a, leitungah pahtawina ngah mengmeng ta kei leh a thupi mahmah pahtawina a ngah ni thupi ni khat hi kha ding hi. Mihingte in zong amau siam theih, amau hih theih tawpsuah in ah a pahtawi ni kha ding a, tua ni tektek mah in ah i Topa Jesu a khitui luang hi. Tua ni tektek mah in ah Topa Jesu Jerusalem khuapi tam lawh hi. Mihingte in a phat ziahziah laitak un ah Topa Jesu a khitui luang hi, ci hi mawk ahih manin ah, tuni-in Topa in ah eite nuntakna, Pasian i lunggulhna le i lunggulh lohna i lungtang hong mu leh, i Topa Jesu a lungdam diam? I Topa Jesu a khitui a luang diam? I Topa Jesu in ah Olive mual pan hong gal et leh kah tam loin a khitui a luang kha ding hiam cih pen limtakin ah i kingaihsut ding, i kipuah dingin ah kihanthawn nuam hi hang. Ute naute, mimal kim Topa in thupha hong pia ding a, tuni-in ah gualzawhna tawh Jerusalem a lut i Topa Jesu in tu laitakin ah leitung bup in i kihtak nat le satnate tungah gualzawhna tawh hong kantanpih ding a, cina luna mite zong tuni-in Jerusalem ah gualzawhna tawh a lut i Topa Jesu in ah gualzawhna tawh, cidamna tawh Topa in ah hong mualsuahpih ding hi. Lungkhamna nei mite zong tuni-in ah Jesu gualzawhna hangin lungnopna thak hong pia ngiat ding hi. Lungkiatna a nei mite zong tuni-in ah Jesu hangin ah a thak lungmuanna, khamuanna hong pia ngiat ding hi, ci-in Pasian kammal tawh tuni-in ah tha a kipia nuam hi hi. Topa in mimal kim tungah Jesu mah bangin ah gualzawhna tawh, kiniamkhiatna tawh gualzawhna a la dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen.